Ja, pass auf, ihr dürft mal langsam im Hangar sei, oder? Wow, would you look at this place? Zumindest schaut er noch aus. Der Kaplan Mahler, gell? Der Medic. Shit. Geil, Joey. No wonder they're giving our infantry so much trouble. Look at the number of flyers they got. Okay, Kameraden, festhalten. Ja gut, bei einem Oldschool-Shooter is nicht versteckt, gell? Wie heutzudags. Da muss ich immer suchen. The demolitionist is waiting for the all clear before advancing. Von Feinden säubern. Jemand da? Hallo, ich bin's. Ain't this just fucking sweet? Hold up a sec. Hold up. Ready? Go! Ready. The area appears secure. Hey, Morris, what's the ETA on the demo team? Oh Gott, was haben wir da? Um Gottes Willen. Bring it, freak. What you got, squid? Oh Gott, ja noch. Trifft die ganz gut. Morris, this is Viper Squad. We made a successful sweep of the area. Given all clear to the demo team. Alter. Kane, this is Morris. The demolitionist should be near the top of the elevator. Yes, I am. Now double time it and meet me at the elevator. Ja, ich glaub, mit der Kane bin ich, oder? Weiß gar nicht mehr. Der hat sich zumindest nicht vorgestellt. Und jetzt verlangt er. Was verlangt er? Rhodes. War der nicht dabei? Wo möcht ich dann hin? Das is auch schlecht. Der bescheuert. Da is zu. Da hinten auch. Und einen Rhodes such ich. Oder muss ich zurück? Da is er. Still alive and kicking, eh, Kane? Hört der Rhodes. I'm beginning to see how you made it off that space station. Wait a minute. This is the Corporal Kane? Thought he'd be a lot bigger. Rhodes, if you're done with Viper Squad, send him on down to my position. Aha, der Kaplan Mahler und der Kaplan Rhodes. Rhodes out. You heard Morris. Get going. Yes, sir. Kane, try and keep the Strogg off me. These charges I'm carrying don't react well to getting hit by weapons fire. And just so you know, if these puppies go off, they're gonna take out you, me, and half this mountain. Also, geht der mit mir spazieren? Ja, Rhodes, geh voran. Dann trifft zumindest die. Hat der en Plan? Nicht, oder? Der Herr kein Plan hat kein Plan. Pass auf, rotes Fassel. Das heißt Feinde. Meistens. Das hab ich immer Urin. Vielleicht aber auch nicht. Kein Feind, weit und breit. Da sin wir gekommen. Ja, die da. Die Zentralheizung. Aha. Ja gut. Überzeugt? Da rein. Du, sag mal, Rhodes, hast du keinen Plan, wo wir hin müssen? Wie schaut da aus? Da man ist besser, ha? Eindeutig besser. Vorsicht, es hagelt. Ja, ja, kein Plan. Hat abgeknallt. Und jetzt spricht er, wo spricht er denn? Irgendwas möchte er demolieren. Der Herr Demoliermeister. Da und? Ja, Mann, da ist nix. Da ist auch nix. Scheiße. Ja, warte mal. Vielleicht muss ich den Schalter betätigen. Uffie könne mer nit, gell? Scheiße. Oder möcht ich wieder aussie? Aha. Das ist die Kundschaft. Alter. Ja, der Big Boss. Also da hinten. Kein Plan, Rückzug. Meine Mond, die gut. Über die Flanke. Scheiße. Ein bisschen bin ich demoliert, gell? Rhodes, der ist einfach davon schon. Die blöde Sau. Ich hab ihn im Stich gelassen. Alter. Da is er. The wrong floor, thank you. You're kinda dead. Moment. Noch. Ja, Mann, hat doch keine Granaten dabei. Pass auf, nei orientieren. Da unten waren wir drin. Da war die Munition, gell? Da mag ich aussehen. Da waren wir schon drin. Wie schaut's denn aus? Geht da weiter? Aa net. Wie schaut's da aus? Aa net besser. Da herin. Wo sind wir gekommen? Von da, oder? Ja, wart einmal. Da waren wir schon. Aha. Was spricht der? This one's all mine. Hope you enjoy hell, Squib. That's number two. Come on, Kane, let's go somewhere safe and we can fire these charges off. Follow me. Ja, und Rhodes, kennt ihr das oder wie? Come on, let's go see the fireworks. Come on. Watch over there, Kane. HQ, charges are prepped to detonate. Detonation in 3, 2, 1. Woo! Yeah! Those hangars are permanently closed for business. Hey, Rhodes, if you kids are Okay, Leute, das war's mit dem Hangar. Why don't you send Kane down? Hat sich eben in Rauch aufgelöst. Boss wants us back at the air defense cannon on the double. Good. I've been looking forward to blowing that up. Sorry, big boy. Voss wants you to stay put. Another team may need your services. Morris out. Damn it. All right. Kane, go hook up with Morris. Exit. See you later. Ein Westteil gibt's nicht, gell? Und jetzt muss ich an Voss-Treffer. Ja gut. Wie schaut's denn aus? Geht der mit oder bleibt er da? Ja gut. Der redet nicht gern mit mir.